Бур лун, эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева. И талун гӧсть тайӧ Евгения Каракчиева. Женя, бур лун. Бур лун, Алёна. Зэв ыджыд аттьӧ, мый локтін. Ме чайта, тэнӧ вермас лоны, мый телевизор видзӧдысьяс помнитӧны кыдз журналистӧс. Гашкӧ, впоследствии уна во сайӧ нин вӧлі. Да, уна во сайӧ нин вӧлі, тэ уджалін «Юрганын», вӧчин «Миян йӧз» передачаяс да нуӧдін «Воча кыв» уджтас недыр кад. И ме заводиті сысянь, ме эг висьтав, мый тэ локтін талун ми дорӧ эн кыдз журналист, а кыдз дзик морт. Тэ ӧні энергопрактик. Энергопрактик, кор ме кыла тайӧс кывсӧ, мыйлакӧ мен кажитчӧ, мый тайӧ кутшӧмкӧ, ог тӧд, специальность, тайӧ мыйкӧ йитчӧма психологиякӧд, гашкӧ, йитчӧма, ог тӧд, эзотерикакӧд, ог тӧд, ог тӧд, ме, Но сійӧ йитчӧма ставнас. Ог тӧд, да. И эзотерикакӧд, и психологиякӧд, сэні ставыс эм. И збыль вылас кӧ, тайӧ энергопрактикаыс, тайӧ абу кутшӧмкӧ дар. Тайӧн вермас любӧй морт занимайтчыны, потому что, ну, мортыс ачыс энергетическая единица. И ми сійӧ энергиясас олам, миянӧс гӧгӧрбок сійӧ энергияыс окружайтӧ. Просто тайӧ кодлыкӧ колӧ, и сійӧ лоӧ сійӧ энергопрактикӧн. Но не ставныслы сійӧ колӧ, шуам, медикӧн вермас лоны быдӧн, да? Муніс велӧдчис, лоис медикӧн. Но оз быдӧн ведь сэтчӧ кыскы. Любӧй вермас лоны сэні пожарнӧйӧн, мунны велӧдчыны, лоны пожарнӧйӧн. Но бара жӧ оз ставнысӧ сэтчӧ кыскы. Тайӧ сэтшӧм жӧ направленность, колӧ тэныд кӧ, сійӧ верман тэ сійӧ развивайтны. Оз кӧ ков, тэ сідз жӧ олан. Кыдзи олін водзын. Но а кор тэ тӧдмалін, казялін, мый тэныд колӧ лоны энергопрактикӧн? Но збыль вылас кӧ, тайӧ зэв интереснӧй сэтшӧм история. Ме вӧлі пукала интернетын, друг меным син улӧ веськаліс новость, мый ӧти морт, сійӧ ачыс энергопрактик, чукӧртӧ йӧзӧс велӧдны. И бӧрас, кыдзи ме тӧдмалі, тайӧ уже витӧд поток нин. Мен мыйлакӧ, кӧть ме морт вылас уже важӧн подписан, ме сійӧ видзӧдала сылысь олӧмсӧ важӧн кӧть, но ни ӧтчыд мен эз веськавлы сійӧ новостьыс. И ме только веськалі витӧд потокӧ. Но, видимо, сідзи колӧ вӧлі меным именно ӧні тайӧ кадӧ сійӧ велӧдчыны, сэтчӧдз мен сійӧ оз вӧлі ков. Быд, шуам да, мортыслӧн олӧмас быд тшупӧдлы, быд лоӧмторлы эм аслас кад. Тайӧ, да, да. Но, видимо, да, мен колӧ вӧлі лоны нёль челядя мамӧн, и бӧрас только тайӧ уже велӧдчыны энергопрактикӧ. Но медым лоны энергопрактикӧн, да, ми бӧрынджык сёрнитам, мый тайӧ татшӧмыс, кыдзи тайӧ уджалӧ да сідз водзӧ. Но вот медым лоны энергопрактикӧн, колӧ мортыслы лоны аслыс, ог тӧд, зэв энергичнӧйӧн, вынаӧн? Не обязательно. Сійӧ на пытшкӧсад эм кӧ тэнад сійӧ. Сійӧ ортсысяньыс даже оз тыдав, вот мый мортыс энергетическӧй, значит, сійӧ вермас лоны энергопрактикӧн. Сійӧ именно сьӧлӧмкылӧм тэнад. Тэн окота сійӧн занимайтчыны или оз. И сэтшӧм жӧ йӧз тэ дорӧ кутасны локны. Тэ кӧ ачыд спокойнӧйджык, тэ дорӧ и сэтшӧм жӧ йӧз кутасны локны спокойнӧйджыкӧсь. Тэ кӧ ачыд сэтшӧм энергетичнӧй, тэ дорӧ и сэтшӧм жӧ йӧзӧс кутас кыскыны. Тэнад страница вылын, ӧтуввезйын, эм неыджыд ролик, кӧні петкӧдлӧма, да, тайӧ, шуам, атмосфераыс, да, кыдзи тайӧ ставыс, ог тӧд, сідзи либӧ тайӧ сӧмын реклама, да, но мича роликыс, да. И ме вӧзъя режиссёрлы пуктыны тайӧ роликсӧ, медым телевизор видзӧдысьяс тшӧтш гӧгӧрвоисны, мый йылысь ми сёрнитам. Збыль тадзи шыналӧны кинаныс и ставыс мунӧ. Та роликсӧ кор менам однокурсница аддзис, шуис, гижис меным: «Женечка, тэ мый, кӧлдуйтан?» Мися, да, кӧлдуйта, волӧ ме дорӧ ӧтлаын кӧлдуйтан. Збыль вылас, дерт, тадзи тэ кинадсӧ тэн он шенась. Сэн мукӧддырйи овлӧ сэтшӧмыс, мый мортыс пуксьӧ, и тэ ачыд нин чувствуйтан, то есть аслад юрад уже воӧны, кӧні сылӧн висьӧмторйыс. Ага. То есть мукӧддырйиыс даже кокъясас абу окота кутчыны, потому что кокас ставыс бур. Сӧмын таті вот кыткӧ сэні чувствуйтан, мый сэні мыйкӧ сэн кутшӧмкӧ энергетическӧй сгустокъяс. Ага. И верман просто сійӧ даже ӧти места вылас видзны, и ставыс ладмӧ. Но тайӧ самовнушение. Абу самовнушение. Может быть, йӧзыс да думайтӧны, мый самовнушение. Но збыль вылас, вот, кор ачыд сійӧ чувствуйтан, вот сійӧ вӧрӧдан мортсӧ, новлӧдлан кинад, кӧнкӧ пӧсьтор чувствуйтан, мый сэні вот пӧсь сылӧн, кӧнкӧ кӧдзыдтор, и юрад заводитӧны локтыны кутшӧмкӧ мӧвпъяс, мый вот тайӧ пӧсьыс вот сылӧн таӧн связан, а тайӧ кӧдзыдыс вот сылӧн, сылӧн мамыскӧд кутшӧмкӧ проблемаяс, а татӧн сылӧн батьыскӧд проблемаяс, а татӧн сылӧн вот коркӧ челядьдырся кутшӧмкӧ повзьӧмтор ли, но мыйкӧ челядьдырсякӧд йитчӧма. И тайӧ, но, ог тӧд, кыдзи тайӧ гӧгӧрвоӧдныс, збыль вылас сьӧкыд. Вот миян даже эм чат энергопрактикаяслӧн. И миян сэтшӧм уже сёрниыс сэтӧн, мый збыльысь сьӧкыд гӧгӧрвоӧдныс, мый тэ чувствуйтан, потому что тэ чувствуйтан, сійӧ он вермы тэ объяснитны кывъяснад. Да, кутшӧмкӧ элементарнӧй кывъясӧн тэ висьталан, но мортыс кӧ ачыс эз чувствуйтлы, сійӧ зэв сьӧкыд гӧгӧрвоӧднысӧ. Даже вот опыта энергопрактикаяс такӧд сталкивайтчӧны, мый оз кужны донеситны правильнӧясӧ мортыслы, мый вот сэні происходитӧ. Но артмӧ, тэ ас вылад босьтан мортыслысь кутшӧмкӧ, Он. Лёк. Энергопрактик сійӧ проводник, рочӧн кӧ шуны. Сійӧ оз ачыс энергиясӧ сет, сійӧ просто ас пырыс сійӧ нуӧдӧ. То есть тэ ачыд он кыдзкӧ ассьыд энергиянад юксьы. Тэ кыдзи проводник вуджӧдан энергиясӧ, ну, шуам кӧ сідзи, вселеннӧйыслысь энергиясӧ нюжӧдан, мед бурмӧдны мортсӧ. А ачыд та кадӧ он висьмы ли нӧшта мыйкӧ сэтшӧмыс? Збыль вылас кӧ сэтшӧм эм, мый тэ дорӧ локтӧ морт кутшӧмкӧ могӧн, да, и тайӧ могыс збыль вылас тэнад эм, тэ пытшкын. И тэ кор мортсӧ бурмӧдан, тэ бурмӧдан и асьтӧ. То есть энергопрактикыс лечитчӧ о клиента, рочӧн кӧ шуны. То есть тэ бурдӧдан сійӧс, бурдӧдан асьтӧ. Нинӧм на абу гӧгӧрвоана, но збыль вылас ӧд овлӧ тшӧкыда мортыс, да быдӧнлӧн сійӧ овлӧ, мый тэ кылан асьтӧ быттьӧ, ог тӧд, кыдз тайӧ рочӧн тайӧ шуӧны, воду опущенный, нӧшта мыйкӧ, сэні выжатый лимон, зэв уна, да, сэтшӧм мича метафораыс. Збыль вылас кылан, мый выныд быттьӧ абу. Выныд абу. Кыдз гӧгӧрвоны, мый тайӧ вынъясыс тэнад вошис энергияыс, да? Да. Либӧ тэ просто мудзин, гашкӧ, и А мудзӧмыс сэтшӧм жӧ энергия воштӧм. То медся, наверно, яркӧясӧ чувствуйтӧны мамъяс, кодъяс пукалӧны челядькӧд, да? Вообще энергия сэтшӧм тор, сійӧ, мыйта тэ сетан, сы мында тэ должен бӧр босьтны, мед пыр постоянно асьтӧ бура кывны. А мамъяс, кодъяс пукалӧны челядькӧд, на пыр сетӧны, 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 а мый ногӧн найӧ босьтӧны, вот некыдзи. И кыдзи налы сійӧ пополняйтчынысӧ? Ветлыны кытчӧкӧ, просто челядьтӧ кытчӧкӧ ветлыны шойччыштны. И уже нывбабаяс уже локтӧны, кутшӧм наполненнӧйӧн сідз вед. Ветлісны сійӧ жӧ гыжъяс вылӧ, сійӧ жӧ парикмахерскӧйӧ ветліс, и уже локтісны гортас, и уже сійӧ ветліс, наполнитчис энергиянас, и локтіс гортас уже наполненнӧйӧн. То есть мортыс, любӧй мортсӧ вермас чувствуйтны. Рочӧн кӧ сійӧ шуӧны, друг кывйыс вуні. Ну, збыльысь, вот нинӧм тэнда абу окота. Менам сэтшӧм чувствоыс вӧлі. Апатия. Кор миян заводитчис коронавирус, и ставсӧ пӧдлаліс, ме сэки уджала вӧлі библиотекаын. А ме сэтшӧм морт, меным колӧ постоянно кытӧнкӧ йӧзкӧд общайтчыны, постоянно кытчӧкӧ котӧртны, мыйкӧ постоянно вӧчны. А татӧн бац, и пӧдлалісны ставсӧ. И пукала гортад, нинӧм эн вӧчӧй. И вот бӧр, мӧдӧд тӧлысь кежлӧ шуны, ме просто вӧлі пукала гортын, и менам сэтшӧм вӧлі ощущение, вот энӧ менӧ вӧрӧдӧй просто. Ме пукся, и просто менӧ энӧ вӧрӧдӧй, нинӧм эськӧ менӧ юасьӧй, нинӧм энӧ вӧрӧдӧй. И наконец-то сэки восьтісны библиотекаяс, ну, правда, без посетителей, но хотя бы уже кутшӧмкӧ менам разнообразие вӧлі. Ветлыны кытчӧкӧ. Йӧзкӧд сійӧ жӧ даже уджалысьяскӧд общайтчыштны, уже тэ сійӧ энергиянас пополняйтчан. Но, а мыйла тогда колӧ энергопрактик? Кор позьӧ тадзи, ог тӧд, гыжъяс вӧчны, парикмахерскӧйӧ ветлыны, и тэнад лоӧ ставыс бара бур. Абу ставныслӧн, рочӧн кӧ шуны, сильнӧй энергияыс. Кодкӧ вермас ачыс ветлыны, и вот зэв бур асьсӧ кылӧ, да? Асьсӧ тӧдӧ, кытӧн сійӧ пополняйтчӧ сійӧ энергиянас. А кодлыкӧ отсалӧм колӧ. Вот сійӧ жӧ библиотеканас вайӧда пример. Миян вӧлі волылӧ ӧти мужичӧй, сылы 80 сайӧ арӧс нин. Но сійӧ совершенно оз выглядит сійӧ возраст вылас. И ветлӧдлӧ лызьӧн тӧвбыд, быд лун, быд асыв сійӧ чеччӧ, мунӧ лызьӧн. И коркӧ локтіс, шуис, ме пӧ больница пӧ ветлі, мен пӧ врач шуис, дугды лызьнад ветлӧдлыны тэ, а то висьманныд. Ме пӧ сылы шуи, ме лызьнас дугда ветлӧдлыны, сійӧ и висьма, да. Мортыс ачыс тӧдӧ, кытӧн сылӧн сійӧ энергетическӧй источникыс. Муніс, ветліс, и всё, сійӧ здоровӧй. А мукӧддырйиыс локтасны, сійӧ жӧ олӧма йӧз, и, ну, сійӧ вот кутшӧмкӧ как косьмӧм фрукт кодь. И локтас и жалуйтчас сэні, мый менам олӧм лёк, менам сэні ставыс лёк, и талун лёк, и аски лоӧ лёк, и сэки лоӧ лёк. Ну вот мортыс сэтшӧм. Сылы сьӧкыд, вот татшӧм йӧзлы сьӧкыд пополняйтны асьсӧ, налы колӧ отсӧг. Налы колӧ индыны, вот татӧн тэнад. А сійӧ гашкӧ оз кӧсйы? Но оз кӧ кӧсйы, сійӧ оз и лок. Сійӧ вот олӧмыс сійӧ вообще быд мортлӧн аслас выбор. Тэ верман овны тадзи, а верман овны тадзи. Тэн вермасны только отсавны кывйӧн, индыны правильнӧй туй, мый вот тадзи тэ верман бурдӧдчыны. Но тэнад уже выборыд. Но артмӧ, энергопрактиклӧн уджыс неуна, ог тӧд, психологлӧн удж вылӧ. Эм, да, психология боксянь эм жӧ сэн, да. Сы вӧсна мый йӧзыс кор налӧн кутшӧмкӧ мытшӧдъяс олӧмас, и код оз вермы аддзыны петан туйсӧ, сійӧ мунӧ психолог дорӧ, юасьӧ сылысь, мый сылы вӧчны. Но, дерт, психолог оз вермы висьтавны, мый колӧ вӧчны тадз, тадз, сійӧ вермӧ аддзыны, отсавны аддзыны петан туйсӧ. Да? Ну, ме просто психолог дорӧ тоже ветлӧдлі, ме ӧти проектын участвуйті, миян сэн вӧлі нёль встреча психологкӧд. И ме просто тӧда, мый сэтшӧмыс психологкӧд уджалӧм. Сійӧ тэ мед петкӧдны ассьыд став проблематӧ, сійӧ колӧ бӧрдыштны. Причём бӧрдны не просто сідзи, а мед бӧрдӧмнад ставыс тэнад петас, и кӧнкӧ горзыштны, кӧнкӧ физическӧй боляслы даже вайӧдны, мед сійӧ петас тэысь. А энергопрактика сійӧ неуна небыдджык. Тэ куйлан, и сэк костӧ тэнӧ бурдӧдӧны. Сёрнитӧны тэкӧд. И тэ уже мунан нин сэтысь намного, но ощущение сертиыс йӧзыс шуӧны, мый уже олӧмыс кыдзкӧ быттьӧ мӧд ногаджык бергӧдчӧ, кокньыджык лоӧ овнысӧ. Эм сэтшӧм методика, резет, да? Чайта, кывлін та йылысь. Ме сэтчӧ ветлі. Ветлі сы вӧсна, мый меным вӧлі, кыдз сылы шуны, любопытно. Да, мен зэв окота вӧлі ас вылын видлыны, мый та татшӧмыс. И меным сійӧ аньыс, коді вӧчис тайӧс методикасӧ, сійӧ шуӧ: помланьыс тэ кылан шоныд менам кияссянь, кор менам киясӧ лоӧ тэ чылі вылад, сійӧ лоӧ помас. Вот. И кор сійӧ вӧчис ставсӧ и сьылі вылӧ киясыс вӧліны, ме куті кывны, мый сылӧн киясыс кӧдзыдӧсь. Мӧдарӧ кӧдзыд. И сійӧ шуӧ: но тэ кылін, да, помланьыс, мый шоныдлы? Эг, мӧдарӧ вӧлі кӧдзыд. Сійӧ шуӧ: да эз, ме чувствуйті, вӧлі шоныд. Ме шуа: но ме то чувствуйті, мый вӧлі кӧдзыд мӧдарӧ. Тані да, вӧлі шоныд, сэні вӧлі кӧдзыд. И ме думайтчи, сійӧ кӧсйис меным, ог тӧд, внушитны ли мый, ли мый тайӧ вӧлі? Не, скорее всего, эз кӧсйы внушитны, просто, но ощущениеяс збыльысь мортыслӧн, энергопрактикыслӧн и мӧдыслӧн разнӧйӧсь. Просто, ну, не то чтобы, вот, ме бы, например, эг шу, мый вот ты должен чувствуйтны пӧсь. Ме обычно юала: тэ мыйкӧ чувствуйтан ли он? Да, унджыкыс чувствуйтӧны, мый да, ки улад сэні пӧсь. Но збыль вылас тэ верман сэні кӧдзыдтор чувствуйтны, а мортыс вообще мӧдлаын кӧнкӧ чувствуйтӧ, сэні коксӧ, например, кыскыштіс сылысь. Или кӧнкӧ мӧдлаын юкыштіс. Ощущениеяс разнӧйӧсь. Мортыслы ачыс аслас телӧыс петкӧдлӧ, кӧні сылӧн збыль вылас висьӧмыс пукалӧ. А энергопрактикасӧ чувствуйтӧ энергетическӧй сгустоксӧ. А сійӧ телӧ пыр зэв уна вермас лоны. Тэ вот чувствуйтан татӧн, потому что тэныд тайӧ матынджык аслыд. А мортыслӧн сэні ещӧ петкӧдлӧ телӧыс, вот мый тэнад сэні ещӧ на эм. И сійӧ тоже колӧ бурмӧдны. Но артмӧ, энергопрактика вермӧ вежны либӧ, ну, гашкӧ, оз вежны, но отсавны диагностикалы? Но медводз энергопрактика водзӧ мунӧ диагностика. Первой видзӧдалан мортсӧ, висьталан сылысь мытшӧдъяссӧ, мый вот тіян вот татӧн, ну, ӧти нылӧс ме видзӧдлі, сылӧн вообще некутшӧм проблема ме серти эз вӧв. Только кияс кузяыс сэн вӧлі, ме сылы шуи, мыйлакӧ менам локтіс сэтшӧм, мый сылӧн батьыскӧд бурджык отношенияс, чем мамыскӧд. Сійӧ шуис мӧдарӧ. Но ме шуа, вот мен мыйлакӧ вот локтӧ тадзи, мый тэнад мамыдкӧд кӧдзыдджык отношения, чем батьыдкӧд. Ну да, збыль вылас пӧ сідзи эм, потому что миян мамыкӧд ӧні кутшӧмкӧ сэн проблема семейнӧй налӧн, и мамыскӧд ӧти кывйӧ оз вермыны воны. А сідзкӧ пӧ мамыкӧд миян бурджык отношенияс. И сылӧн збыль вылас нинӧм торъя, ме эг чувствуйтлы нинӧм торъясӧ. Что любӧй мортлӧн сійӧ разнӧя петкӧдчӧ. А тайӧ вермас вежны УЗИ аппарат? УЗИ аппарат оз. УЗИ аппарат всё-таки сійӧ медицинскӧй, и сійӧ уже конкретно торйӧн нин мунан больницаӧ, шуам, желудок вылӧ жалуйтчан, тэчын желудок тайӧ видзӧдласны. А вот тайӧ абу УЗИ, всё-таки энергетическӧй сгустоксӧ тэ он вермы аддзыны синмӧн. Всё равно морт пырыс сійӧ энергияыс пыр ветлӧдлӧ. Юрсяньыд кокӧ, коксяньыд юрӧ. То есть небесасяньыд муӧслачӧ, мусяньыд, тэ любӧй мортлӧн, и сылӧн гӧгӧрыс сійӧ энергияыс, да? И тэ сійӧ синнад тэнад аддзыны он вермы, но сійӧ просто эм. А УЗИ-ыс всё-таки петкӧдлӧ, да, тэнад желудокад, сэтӧн мыйкӧ кутшӧмкӧ рузьяс артмӧмаӧсь. Да, зэв интересно. Телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя шуны, эм кӧ тіян, гашкӧ, татшӧм опыт вӧлі, либӧ, гашкӧ, тіян эм, ог тӧд, асланыд методика, кыдз ті бӧрасьныд энергияныд, да, бергӧданныд аслыныд. Гижӧй миянлы. Но а ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама, аддзысям минут мысти. Ми бара веськыд эфирын, казьтышта, сёрнита энергопрактик Евгения Каракчиевакӧд сы йылысь, кыдзи видзны, да, вын-эбӧстӧ, энергиятӧ, кыдзи не сетны сійӧс мукӧдлы. Збыль вылас вот, Жень, кыдзи казявны, мый менам вын-эбӧсӧй воши, либӧ вошӧ, гашкӧ. Эм кутшӧмкӧ, ну, ог тӧд, гашкӧ, тайӧ медицинскӧй ли мый термин, но симптоматика, да? Ну, збыль вылас, кор энергияд тэнад вошӧ, тэ сідзи сійӧ казялан, мый тэнад друг настроениеыд вошӧ, мый нинӧм вылӧ эбӧсыд быттьӧ абу. Нинӧм абу интереснӧ, выльторъяс абу окота кутчысьны. Но сійӧ уже нин симптоматика, мый тэнад энергияд на минусе, рочӧн кӧ шуны. И сійӧ, дерт, колӧ пополняйтны сійӧ энергиясӧ бӧр. А эм кутшӧмкӧ практика, медым ачыд? Вот тэ кылан асьтӧ кутшӧмкӧ, да, мый выныд абу. Эм кутшӧмкӧ, гашкӧ, ог тӧд, аутотренингъяс, кыдз сійӧс шуны, энергопрактика. Медся бур практика, кодӧс позьӧ быд мортлы вӧчны, сійӧ быд рытсӧ обнуляйтчыны, рочӧн кӧ шуны. Кыдзи? Сійӧ водны, мед некод эз мешайт. И асьтӧ пӧдланы синтӧ, некутшӧм звукъяс эз вӧвны, и асьтӧ быттьӧ сканируйтны. Сійӧ любӧй морт вермӧ вӧчны. Видзӧдлыны ас пытшкад ставсӧ: юртӧ, киястӧ, тушатӧ, кокъястӧ. И збыль вылас кодкӧ сійӧ вермас аддзыны кутшӧмкӧ вот сьӧд комокӧн, код визуал. Вот ме визуал, ме сійӧ быттьӧ аддзыны верма. Кодкӧ просто чувствуйтас, мый кодкӧ сійӧ кыскыштас, кодкӧ юкыштас. Тӧлӧс ачыс петкӧдлӧ. И сійӧ уже петкӧдны сійӧ энергиясӧ, вот сійӧ энергическӧй сгустокъяссӧ петкӧдны ассьыд. Мед мӧд лунасӧ чеччыны уже, бара жӧ рочышта, чистӧйӧн. Петкӧдны сійӧ уже кыдзи кодлы матынджык. Позьӧ, ме вот визуал, ме кыдзи вӧча, да, ме сійӧ представляйта, мый ме сійӧ энергетическӧй сгустоксӧ сійӧ шонта, шонта сы вылысь, мед сійӧ просто бырӧ. Кор сійӧ бырӧ, ме сійӧ просто уберита ас пытшкысь. Кодлыкӧ колӧкӧ физически асьсӧ колӧ босьтны быттьӧкӧ нӧ и ас пытшкысь перйыны. Кодлыкӧ петкӧдны через выдох. То есть петкӧдны ӧтчыд, и сійӧ представляйтан, мый сійӧ выдох пырыс, сійӧ петкӧдан сійӧ энергиясӧ. И сэтчӧдз выдыхайтны, пока сійӧ тэнад оз пет. И сійӧ чувствуйтан, мый всё, тэнад сійӧ сэн чистӧй. Но медводз колӧ эскыны. Эскыны, мый тэ тайӧс верман вӧчны. Но сійӧ збыль вылас даже эскыны оз ков, любӧй морт сійӧ вермӧ вӧчны. Ме весиг тайӧ кор ветлі модельнӧй агентствоас, и миян вӧлі курс, актёрскӧй курс. Миян даже актёрскӧй курсъяс кузя преподаватель тайӧ миян практикасӧ шуис. Быд лун тайӧс вӧчны. То есть обычнӧй морт, абу энергопрактик, абу энергияыскӧд некыдз абу йитчӧм морт, сійӧ шуис, вот быд рытсӧ колӧ тадзи вӧчны. Мед висьӧмъяс тіян олӧмад эз вӧвны. Модельнӧй агентство тайӧ тшӧтш энергиятӧ, да, вын-эбӧстӧ бергӧдӧмлӧн, ог тӧд, кыдз сійӧ висьтавны, позянлун, да? Но вот быд морт, наверно, корсьӧ аслыс ачыс. Хобби кутшӧмкӧ, да? Вермас хобби. Кодкӧ просто кысьыны пуксяс, и сійӧ уже наполняйтчӧ сійӧ энергиянас. Кодкӧ сэн ветлас, просто гуляйтыштас кар кузя, и сійӧ уже, ну, ещё уже наполнитчӧма. А ме просто сэтшӧм морт, мен колӧ кытчӧкӧ постоянно пырӧдчыны. А особенно кор пырӧдчан женскӧй кругӧ, сійӧ женскӧй энергиянас сійӧ пополняйтчан просто на раз-два. Вот ме тшӧкыда аддза, да, кытыськӧ гижӧмаӧсь психологъяс, нӧшта энергопрактикъяс, да, ӧні зэв тшӧкыда гижӧны сы йылысь, мый нывбабаыслы колӧ, обязательно колӧ, медым сійӧ сёрнитіс, общайтчис, ветліс мӧд аньяскӧд, мӧд нывбабаяскӧд. Тайӧ вермӧны лоны кружокъяс, нӧшта мыйкӧ, но тайӧ колӧ быть, медым нывбабаыс эз вись. Не только нывбабаяслы, сійӧ мужичӧйяслы, мужичӧйяслӧн асланыс эм кутшӧмкӧ интересъяс, да? Ветлісны рыбалка вылӧ, ветлісны вӧрӧ кыйсьыны, ветлісны футбол вылӧ, и всё, налы уже сійӧ нинӧм оз ков. А нывбабаяс, наверно, просто нывбабаяс асьныс творческӧйджык йӧз. Ну, эмоциональнӧйджык. Эмоциональнӧйджык, налы сійӧ вот эмоцияясыс колӧны. Кытчӧкӧ театрӧ ветлыны, кино вылӧ ветлыны, кытчӧкӧ ветлыны йӧзкӧд общайтчыны, выль йӧзкӧд тӧдмасьны. И да, тэ сідзи ӧдйӧджыка наполняйтчан. Да, йӧктыны ещӧ. Йӧктыны, нывбабаяс кымын ветлӧдлӧны кружокъяс вылӧ, танцевальнӧй кружокъяс вылӧ. Во-первых, сійӧ кадтӧ сэтчӧ коллялан, прӧст кадтӧ, и сійӧ жӧ бара жӧ женскӧй круг, кӧн тэ сійӧ и ачыс сетан энергиятӧ, и босьтан ӧтвылысь. Ну и нывъёртъяскӧд, буракӧ, пукалыштан, кор тэ вина бокалкӧд. Но вина бокалӧн эськӧ сійӧ абу ёна бур энергия боксянь кӧ, сійӧ абу ёна бур тор. А бур вина кӧ. Ну просто ме сідзи шуа, мый йӧз, кодъяс та энергияяснас заводитӧны торъя ёна ноксьынысӧ, кор пырӧдчӧны энергияяс олӧмӧ, найӧ вообще дугдӧны юнысӧ, збыль вылас кӧ. Налы просто сійӧ оз нин ков. Потому что збыль вылас кӧ, вина и куритчӧм сійӧ, сідзи шуам, неправильная энергия. Тэ сійӧ вроде тыртін, а збыль вылас тэнад сійӧ нинӧм эз коль. Мӧд лунасӧ петіс, и тэнад сійӧ, мыйӧн тэ вроде думайтан, мый тэ сійӧ тыртін, тэнад сійӧ всё равно коли кушӧн. Почкаяс пыр муніс и всё. Да. Эм миян юалӧм, Светлана Макарова юалӧ: Евгения, кыдзи гӧгӧрвоны, кутшӧм энергетическӧй уровень вылын тэ? Кыдзи сійӧ гӧгӧрвонысӧ, даже ог тӧд. Но, гашкӧ, тані быдӧнлӧн аслас энергетическӧй уровень. Да. И быдӧн асьсӧ кылӧ бура сійӧ энергетическӧй уровень вылын, кутшӧмӧн сійӧ находитчӧ, да. Кодлыкӧ вот просто пукавны диван вылын, сійӧ уже наполняйтчӧ. Просто мед некод сійӧс эз вӧрӧд, пуксис диван вылын, телевизор видзӧдыштіс, и всё. А кодлыкӧ колӧ кытчӧкӧ постоянно котӧртны, котӧртны. И сійӧ тӧдӧ, мый сійӧ только сідзи вермас наполняйтчыны. И сійӧ котралӧ, наполняйтчӧ. Медводз колӧ тӧдмавны асьтӧ, да? Тӧдмасьны аскӧдыд. Тӧдмасьны аскӧдыд, да. Асьтӧ гӧгӧрвоны. Но эмӧсь нумерологъяс, астрологъяс, тэн кӧ сы выйӧдз окота тӧдмавны, кутшӧм уровень вылын, и мый тэн вообще олӧмад колӧ вӧчны. Ӧні сы мында специалистсы кузя позьӧ обратитчыны, тэн ставсӧ бумага вылын гижаласны по пунктам. Сы вӧсна мый миянӧс велӧдісны овны сідз, кыдз ставыс. Да, сідз, социальнӧй сійӧ, да, навязчивӧй сэтшӧм. Обществоын, да, принято, да? Сы вӧсна мый колӧ сэні, ог тӧд, петны верӧс сайӧ, чужтыны кага, вӧчны тайӧс, сэні медым тэнад вӧлі высшее образование, нӧшта мыйкӧ. Сы вӧсна мый обществоын, да, сідз корӧ обществоыс, мый колӧ лоны сэтшӧмӧн. Но ӧні эз вӧлі, но ӧні ме тэд шуа, мый ӧнія кадӧ йӧзыс уже кутісны тайӧ сэтшӧм видзӧдлассяньыс вешйыны бокӧ. Унаӧн кутісны. Сійӧ жӧ миян обществоын навяжитӧма, мый нывбаба сійӧ кагакӧд пыр только кагаӧн должен ноксьыны. Кагаыс вайис, всё, сійӧ только мам сійӧн должен ноксьыны. Ӧні уна ме аддза мам, кодъяс гӧгӧрвоӧны, мый мужик верӧсыслӧн дзик жӧ сы мында обязанностьыс, кымын и тэнад. И тэ дзик жӧ сідзи верман спокойно кагатӧ кольны верӧсыдкӧд и мунны кытчӧкӧ сэні шойччыштны. Сійӧ жӧ навязывайтӧны, сійӧ, например, мый колӧ бур образование, мед уна зарабатывать, тэ лоан озырӧн, тэ лоан счастливӧн только если кӧ кутан деньга уна зарабатывать, сэні ньӧбан мича квартира, кутан быд гожӧм кытчӧкӧ ветлӧдлыны, и мортыс мунӧ, велӧдчӧ, а збыль вылас колӧкӧ сылы сійӧс оз и ков. Сійӧ ньӧбис кутшӧмкӧ керка сиктын. И сійӧ медся счастливӧй мортыс. А сійӧ так сылы навяжитӧмаӧсь, мый колӧ велӧдчыны. И сійӧ ӧти уджысь мӧд уджӧ котралӧ, а сьӧмыд сылы оз и лок. А потому что сылы збыль вылас тайӧ оз ков. Шудыс быдӧнлӧн аслас. Да. Эм татшӧм нӧшта юалӧм. Кыдзи ті кыпӧданныд ассьыныд вын? Но ме уже шуа, ме ветлӧдла быдлаӧ. Кытчӧ позьӧ пырӧдчыны, пырӧдча, ветлӧдла. Вот талун тэ локтін студияӧ. Да, тайӧ менам тоже сэтшӧм энергетическӧй паськӧдчӧм, сэтшӧм энергия пополняйтӧм. Ӧні неважӧн модельнӧй агентствоӧ эштӧді, куим тӧлысь котралі сэтчӧ. Но вот тадзи вот котралан, котралан, и вроде сэсся гӧгӧрвоан, мый колӧ шойччыштны неуна. Вот тайӧ вот медся правильнӧйыс, кор асьтӧ кылан. Тэнад кӧ телӧд шуӧ, мый всё, неуна шойччышт. И колӧ шойччыштны. Потому что мен модельнӧй бӧрын корӧны вӧлі ещӧ ӧти мероприятие вылӧ, ме шуи, ме ог кӧсйы пока. Ме вроде бы и кӧсъя, но ме просто понимайта, ме колӧ шойччыштны. Мучтӧдны асьтӧ оз ков. Мучтӧдны асьтӧ оз позь, колӧ кывны асьтӧ, да. А эм мыйкӧ быдлунъя олӧмын, мый отсалӧ сійӧ жӧ, шуам, ог тӧд, паськӧм рӧм, сёян-юан, мыйкӧ сэтшӧмыс эм? Но сійӧ, наверно, психология боксянь ёнджыка. Ми сідз жӧ прӧйдитлім модельнӧй курс стилисткӧд. Сійӧ вот висьтавліс миянлы, да, мый рӧмъяс тоже кыдзкӧ влияйтӧны настроение вылад. Но сійӧ пӧ тіянлы кӧ колӧ, ме тіянлы висьтала. Мый вот тайӧ рӧмыс вермас настроение лэптыны, этайӧ рӧмыс кыдзкӧ мӧд нога, но тіянлы кӧ сійӧ оз ковны, тіянлы кутшӧм рӧм тіянлы кажитчӧ, сійӧ новлӧй. По сути, сійӧ тӧднысӧ не обязательно, тэн кӧ сійӧ оз ков. Тэн кӧ кажитчӧ турунвиж, новлы турунвиж, тэн кӧ кажитчӧ кутшӧмкӧ зэв ярко-розовӧй, пасьтав тэ сійӧ ярко-розовӧй, сійӧ лоан медся счастливӧй мортӧн. Сёян-юан кузя сідз жӧ, наверно, позьӧ сёйны сійӧ, мый тэ кӧсъян. Сэн некутшӧм проблема сы кузя абу. Да, даже фитнес кузя инструкторъяс ставныс шуӧны сы йылысь, мый позьӧ сёйны ставсӧ, только кужӧмӧн. Сы кузя тоже ограничениеяс абу. Нинӧм кузя, но ограничениеяс олӧмас абу. Полная анархия. А кывъяс, думъяс? Но думъяс действительно, мый ещӧ энергетически тэнӧ куштӧ, да? Сійӧ кор мортыс олӧ прошлӧйын и будущӧйын. Особенно кор будущӧйыс тэнӧ повзьӧдлӧ. Сійӧ зэв ёна энергиятӧ тэнсьыд сливайтӧ. То есть колӧ овны ӧні, тайӧ кадӧ. Да, будущӧй йывсьыс думайтны, но будущӧй йывсьыс думайтны позитивӧн. И збыль вылас вот кыдзи тэ олӧмтӧ аслыд лӧсьӧдан, сідзи лоӧ. Эм даже сэтшӧм, да, анекдот, не анекдот, притча, не притча. Мужичӧй сетчӧ асывнас и удж вылӧ собирайтчӧ, да. Вот бара на тайӧ лёк луныс заводитчас, бара на тайӧ лёк удж вылас муна, бара сэні кутасны мен мыйкӧ ӧшлыны, вот автобус вылӧ бара опоздайта. И бара мен лоӧ выговор. А бӧрсяньыс ангел мунӧ и блокнотӧ гижалӧ ставсӧ. Ага, мый сылы колӧ. Да, мый сылы колӧ. И юрыс уже лэччӧма. Но кымын нин позьӧ, но быд лун ӧти и сійӧ жӧ торсӧ корӧ, но корны мыйкӧ мӧдтор корас. Та мый йылысь шуӧ. Ми ассьым олӧмнымӧс асьным лӧсьӧдам, кутшӧм видзӧдласӧн ми видзӧдам олӧм вылас. Мый йылысь мӧвпалам, миян сійӧ и лоӧ. Ми кӧ мӧвпалам лёктор йылысь, лёкторыс сійӧ быть локтас. Ми кӧ сійӧ виччысям. И сійӧ жӧ оз ков прошлӧйын овны, мый коли нин. Шуам, мортыс думайтӧ, вот сэки кӧ ме сідзи вӧчи, менам олӧмӧй бурджык бы вӧлі. Ни в коем случае сідзи оз позь думайтны, ставыс артмӧ сэк, кор колӧ, и сідзи, кыдзи колӧ. И кор татшӧм мӧвпъясӧн заводитан овны, быттьӧ олӧмыс кокниджыка мунӧ, и ставыс быттьӧ заводитӧ мунны сідзи, кыдзи колӧ. Но медся сьӧкыдыс тані, буракӧ, велӧдчыны мӧвпавны позитивнӧя. Колӧкӧ, кодлыкӧ колӧ велӧдчыны, да. Да. Тайӧ сідз. Тайӧ сідз. Ми жӧ шуим нин, мый колӧ аслы тӧдмавны асьтӧ, тӧдмасьны аскӧдыд. Да, и велӧдчыны мӧвпавны. Мӧвпавны бура. Сэки, гашкӧ, ставыс бурланьӧ вежсяс. Да. Кыдз шуасны тай, заводит ассяньыд. Збыль, колӧ заводитны медводз ассяньыд. Асьтӧ заводитан вежны, аслад видзӧдласъястӧ, ассьыд мӧвпъястӧ, и кутан казявны, мый збыль вылас вежсьӧ став окружениеыс тэнад. Сідзи, кыдзи колӧ тэныд. Аттьӧ, Женя, зэв ыджыд, зэв интереснӧй сёрни. Ме кута лача, мый телевизор видзӧдысьяслы тшӧтш кажитчис и уна тор аслыныс босьтісны. Аттьӧ, мый корин. Ну а телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті энергопрактик Евгения Каракчиевакӧд. Аддзысям аски, но ог нин некӧдӧ, а тані студияын лоӧ Трошев Володя, кутасны сьывны. Став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.